Lihat, saat para petugas pemadam kebakaran mendengar suara teriakan dari dalam selokan, mereka langsung bergerak cepat dan mengecek lokasi. Mereka juga berusaha membuka selokan itu dengan alat khususnya. Tapi saat berhasil dibuka, apa yang mereka temukan benar-benar mengejutkan. Kalian pasti penasaran apa yang ada di dalam selokan itu. Aku akan tunjukkan videonya, tapi tunggu dulu. Laba-laba ini bakal datang ke tempat tidurmu malam ini kalau kamu nggak like dan subscribe. Coba komen emoji ini. Kalau bisa berarti HP-mu canggih. Ternyata seekor kapibara sedang terjebak di dalam selokan itu dan berhasil diselamatkan.